Puila o Kaitorno paiphlaiya hambai ma rwo. Tamni khe chini langmano sal brum brum tei hor brum brum kaham kwrwng khe tonimani bagwi. Haino hai chwng tini bini kokthaino khwnanani jora mankha. Phaidi hwnkhe chwng tini bini kokthaino khwnalainai. Abo wngkha Lobmung number 93, verse hwnkhe 1 ni simi 5 jora chwng khwnalaiano phaidi. Subraiyung se bugra, bo chwngsacha kanjak. Subraiyung kanjak, phan bai bwchang khajak. Bo swngcharno songchakha, abo ninang plaiya. Yaphangni simino nini achukthaiyung songchajak. Mol brum brumni simino tongo. O Subraiyung, twi kotor torsakha, twi kotorrok borokni khorang tisa laikha, twi kotorrok sokromsakha. Subraiyung twi kwbangma kutuk saui gurummani slaibo phan gwnang. Twijlangni twi aphalni slaibo teibo kotor tei kuchuk. Nini kok sakhlaimani katsoi soi kwthar. Nini nokno mol brum brum naithok rwo. Amen.